Duhdawtmi nu le pa, u le nau pawl, kan rak sun ṭha cio maw? Chin Info in nan kut kan lo kai. Tuini 2025 December ni 4 tlawngkai ni li zan ahcun Myawaddy ah BGF ralkap mah le mah an kap aw. Yedashe ah lothlo pawl sum diltu ralbawi an kaihmi run ding ih ra ralhrang ralkap paruk an rak kap that. Fala cuh awk ruangah senthum pa in ralbawi captain le a fala nu a kap that. Thailand ah mawtaw cang sual in Myanmar mi pakua an thi. US tlang hmun ah ciaphian rawt cimihnak dan an nemhnget zo. Myanmar ralkap council telin sumtuahnak dik lo ih hnawihnihtu pawl coihfai thluh an tum. Mongolia ah ni pathum a suak. Nagaland ih vapual puaipi a nikhatnak ah puai zawhtu mi 40,000 an kim zo. Mizoram ah number 4 hawng 110 rori an kai. Sum thleng ret le sui man le a netabik ah Chin Info theihkauhnak ti pawl kan run than ding. Kan thuthang a cem tiang in ngaisak dingah ka lo sawm. Myawaddy ah BGF ralkap mah le mah an kap aw. Karen ram Myawaddy khuapi veng ṭhen palinak ah ralhrang ralkap pawl ih uite vulhmi BGF ralkap pawl mah le mah an kap aw ih China mi tlansuak pahnih kai in an hremnak ah pakhat a thi, tiah Myawaddy khuapi sung ih thuthang hram pakhat cun a rel. December ni 2 zinglam nazi 11 hrawngah khan Myawaddy veng ṭhen palinak ah BGF ralkap bur khat cun ciaphian hnaṭuantu pawl an santermi BGF ralkap pai inn pakhat cu thlafi an va khon. Cuti sum an rak khonnak ah tithiam aw loin inn neitupa le a rak khontu BGF ralkap bur khat cu an kap aw. Cu inn ih rak umtu Tuluk pawl khal kah awknak ah an tel ve. An kah awk lai ah Tuluk mi pahnih cu an tlansuak ih sum rak khontu BGF ralkap bur pawl in an hual. Veng sungmi pawl in Tuluk pahnih cu kai in BGF pawl kut ah an ap, tiah thei a si. Cuih an kaihmi Tuluk pahnih cu Zabiulin Hotel ih BGF pawl mikhumnak an office pakhat ah thu an sut ih an hleng le an hremnak ah China mi pakhat cu a thi. Ciaphian hnaṭuan pawl hnen ih inn an khahmi paisa an rak khon ah khan mah le mah an bat aw sual ih an kap aw ciamco. Inn sung le inn leng in an kap aw ih China pawl khal an rak tel. China mi pahnih tlansuak an kaihmi kha BGF pawl in an mi hremnak office ah thu an sut ih kut an thlak nat tuk ruangah pakhat cu a thi. Veng sung hmuah in ti thlaphang in in ti buai thluh, tiah Myawaddy laihlum pakhat cun a rel. Yedashe ah lothlo pawl sum diltu ralbawi an kaihmi run ding ih ra feh ralhrang paruk an rak kap that. Kan dung November ni 25 ni ah khan Bago ramṭhen Yedashe peng Chinrun vapi nitlak lam kap ih ralkap pawl ih an lonmi leiram ah thlairawl cingtu lothlo pawl cu ralkap senthum Min Luen timi pa in paisa a rak khon. A rat ding thu thei cia in Yedashe peng PDF Battalion 3504 ih mipi ralkap pawl in an rak bawh. Taungpaing Daing Sit ṭhanah cho ihsi lothlo pawl sum dil ding ih ra ralkap senthum Min Luen cu an rak bawh suak cingcing ih zinglam nazi 11 hrawngah khan Taguaice khuasung ah an kai. Ralhrang ralkap senthum Min Luen ih kut sung ihsin kutden bom pathum, Dyna mawtaw pakhat, ralkap ID card, sumfai 1200 le phone pahnih an long. Ralhrang ralkap senthum Min Luen an kaih ih thaisun November ni 26 ni ah khan Kuan Ung khualam panin Tudan khua ihsin ralhrang ralkap 40 rual an ra pok. Ṭahpa khah 604 battalion ihsi khalin ralhrang ralkap 80 rual mawtaw in an ra pok ih Kuan Um le Wanmahci khualam an run pan. Yedashe peng PDF Battalion 3504 le Yedashe peng Paka Phah pawl ṭangrual in bom kam in an rak bawh cia. Simlam nazi 2 le minit 25 ihsin nazi 4 le minit 25 tiang an kap aw. Hi an kah awknak ah ralhrang ralkap paruk an thi ih pahnih in hriam an ngah. Dothlengtu mipi ralkap lam cu tuahmawh aw um lo tein an him. Ralhrang ralkap pawl ih kut sung ihsin Igana bom pakhat, kutden bom fate pahnih, awmphaw equipment pahnih, MA1 ziandawng magazine pakhat, ralkap lukhum pahnih, 5.56 ziandawng 89 an laksak, tiah thei a si. Fala cuh awk ruangah ralhrang senthum pa in ralbawi captain le a fala nu a kap that. December ni 2 zan nazi 6 le khuai hrawngah khan Magui ramṭhen Puainphiu peng ah ralhrang ralkap senthum Kupuh timi pa in Saya Phah Captain Caw Myo U le an fala cuh awkmi khin Nila Ṭhuitei pahnih a kap that ih amah khal palik hnenah a pe aw, tiah thei a si. Puainphiu peng Legaing ih thil thleng a si ih an fala cuh awkmi khin Nila Ṭhui hi pengpi ukhruai zung ih cazim ah ṭuan a si. Khin Nila Ṭhui hi ralkap senthum Kupuh thawi rak ngai aw cia an si ih cuih hnuah Saya Phah ralbawi Captain Caw Myo U thawn an thlun aw lala. Ralkap senthum Kupuh cu a thin a na tuk ih December ni 2 simlam nazi 6 le khuai ah khan Legaing khua ih an chingawknak Mawng Naing timi te inn sungah va phawk in a hmun ah an pahnih in a kap that. Captain Caw Myo U ih awm ah voi thum a kap ih Khin Ni La Thu ih awm ah voi hnih a kap, cutin a hmun ah an pahnih in an thi veve. Thil thlennak hmun cu Lekaing palik pawl in an ra pan cih ih tualthattu ralkap senthum kupuh khal rak tlan lo tein palik pawl kut ah a pe aw. Khin Ni La Thu le Captain Caw Myo U te ruang hi December ni 3 simlam nazi 3 ah khan an phum tiah thei a si. Fala cu awk ruang ih an kah thatmi Sayapha ralbawi Captain Caw Myo U hi Mandalay khuami a si. A kap thattu kupuh hi cu Chauhparawng mi a si ih an fala cu awkmi Khin Ni La Thu hi cu Puanphiu peng Sanpiah khuami a si. Ruang hnih rori ṭum khat tluk ih a tluknak, fala cu awk ruang ih mualpho dang hlang ih tualthahnak a thlengmi cu ralkap pawl cun a thu a thandarh phangin an hup rero tiah thei a si. Thailand ah mawtaw cang sual in Myanmar mi pakua an thi. Thailand ram Ratchaburi district ah December ni 3 ni zinglam 7 le khuai hrawng ah khan document nei lo ih belek ih Thailand ram sung luttu Myanmar mi phurtu mawtaw pakhat cu a ke ṭai ah a puak ih zinkap tikong ah a tla. Cuti an accident-nak ah Myanmar mi pakua, mipa pariat le nunau pakhat an thi ih driver telin a dam khuasuak minung paruk pawl cu an tlan hlo cih tiah Thailand thuneitu pawl in an rel. Mithi pakua te hi zo an si ti theih hliah an si hrih lo ih an sungkua an pehtlaih theinak dingah Thai thuneitu pawl le Myanmar kut hnaṭuan bawmtu pawl in an zingzoi rero lai a si. Zo an si ti theih hliah lo ih rak phum ringawt kha a ngah mai lo. Tui mithi pawl hi Myanmar mi an si ti an theih hliah ahcun Thailand thuneitu pawl hin Bangkok ih Myanmar ram palai zung an pehtlaih thei ko. Kannih cu tlawmngai pawl kom dinhmun ih va hliak hlai men kan si. Document nei lo dan lo ih ra lut an si khal e, mithi sungkua pawl hin zangna domnak an ngah thei dan tawlrel pit cu kan tum, tiah Thailand ram ih Myanmar kut hnaṭuan pawl bawmtu pakhat cun a rel. US tlang hmun ah ciaphian rawt cimitnak dan an nemhnget zo. Myanmar ralkap council telin sum tuahnak dik lo ih hnawi hnihtu pawl coih fai thluh an tum. American rampi ih tlang hmun hnuaita House ah online si mibum ih sum hawltu ciaphian pawl rawt cimitnak ding hrang HR 5490 dan cu December ni 4 zing American caan siar cun December ni 3 ni ah khan an nemhnget tiah thei a si. Hi dan nemhnget a si theinak ding ih tlang hmun ih thuburtu hi Indiana State ihsi Republican tlangsuak Jefferson Shreve a si ih Democratic le Republican tlangsuak zate in lungkim te cohlang ih an nemhnget tlangmi a si. Myanmar ram le a kiangkap ih hrambun ciaphian online scam center thuhla hi US tlang hmun tiangah thubur ih an nemhngetnak san cu 2023 kum ihsi khan American rammi pawl hnen ihsin hi online scam center pawl hin US dollar billion tam zet an rak bum ruangah a si. Tlangsuak Shreve cun 2024 kum ah khan US rammi pawl hnen ihsin US billion dollar 17 rori bum kan tong tiah FBI in report an thehlut. A mipum mil ih zoh in bum a tong tam bik sangtu hi kanmah Indiana State kan si. Nitin nuntu khuasaknak ding hrang thlansa phul kai hnaṭuantu ka voters pawl le ka hnaṭuanpi pawl tiang a run hngor ban thlang. Sungkua ziangmaw zat in an inn an lo an hloh zo. Damsung an rak khawl kerh komi an pension sumpai zaten zan khat thil thu ah an hlo vuarvi a si, tiah a rel. Florida State mi US ih Foreign Affairs Committee ih chairman ṭuan lai Brian Mast khal in hi online si mibumtu ciaphian pawlkom pawl hi zumban lo ding khop in an thil tidan hi san a man. An business hi a tum tuk thlang. Cozah dikdawh lo pawl in le tha rak pe in hnaset an tun, a hlawknak an rak tel ve fawn. Vun ruat ve uhla, damsung khawl kerh komi sumpai pawl zan khat thil thu ih bum awk thluh timi cu ziangtluk in a na, tiah a rel. US ram mipi pawl in an sumpai bum an tong ti lawng men si loin, hi ciaphian online scam center hi milai zuarnak thu thaw khal in thuk zetin an rak pehtlai aw. Online sin hnakawhnak lem an tar ih an hnen ih hnara diltu pawl cu rak kai in an duh lo cing sumdawnnak dik lo ah hranhram in an sor. An hrem le an thah ṭih ah mibumnak thil ṭha lo a si ti thei keukeu ih ṭuantu tampi an um, tiah a rel. Foreign Affairs Committee Chairman Brian Mast cun an damsung US rampi hrang ih rinum zet ih ralkap ṭuantu pension ei lai pawl hi an hmuitin nasa. Hi online mibum mitenum sum tuahtu pawl hin dollar billion ziangmaw zat an hai lut ih mi hringnun tam zet an siatsuah a si. Hi online mibumtu pawl zingzoi ih coih fai thluhnak ding hrang tuvek ih HR 5490 dan an nemhnget hi cu ka uang aw in ka rak lungawi ngaingai si, tiah a rel. Cun hi online mibumnak hnatenum an ram sung ih ṭuan rak siangtu, hnaset tunhrimtu le hi hna ihsi hlawkhlepnak rak ngahtu Myanmar ralkap council khal hi ziangtiang hram an bun in an pehtlai aw ti tuihsi cun zingzoi thok an si thlang ding ih, China rampi le China Communist Party luban pawl ziangtluk in hi thil ah an rak hnawihnih aw timi khal a hram zingzoi vivo in an coih suak tum. Mongolia ram ah ni pathum a suak. Kan thulu hi a cak khai in mi thin ṭhawng deuh vek a bang ih, thil dang ciamco si lawn December ni 1 ni ah khan mahte ukawknak hmunram nei Mongolia laili hrawngah ni pathum a suak tiin zuk pawl thawn an run tar celci. Cak khai thil ṭihnung um le thil danglam ciamco a si lo ih, ni pathum cu sim lo, ni pasarih suak tla, paruk suak tla an rak um ṭheu. Sersiamtu Pathian ih kutsuak themthiam zet khuarel mawinak thil sawn an si ih, Sun Dog thuhla hi kan thuthang cemnak ih theihkauhnak ah ka run rel kau deuh ding. Nagaland ih Vapual puaipi a nikhatnak ah puai zawhtu mi 40,000 an kim zo. India ram Nagaland ah December ni 1 ni ihsi an tuah thokmi a voi 26nak Vapual puaipi Hornbill Festival a nikhatnak ah mikhual 40,500 an kim zo, tiah Nagaland ih khualtlawn khuacuan lam hoha zung in an than. Wanji Thana hi tlangbawi zung, UC Thana hi hoha zung tiin ka run hmang ṭheu. Ramleng ihsi hi pual ni ra zawhtu mikhual 363, ramsung state dang ihsi ra zawhtu mi 5,314, tualsung mipi 16,831 an kim, tiah a nikhatnak ih an mikhual dinhmun an run report. Hi Vapual puaipi hi December ni 10 tiang tuah dingmi a si. A nihnihnak ah mi 18,010, ramleng mi 341, state dang ihsi mikhual mi 4,893, tualsung mi 12,776 in an zawh tiah thei a si. Hi nunphung puaipi ah hin nomnak a phunphun, kutthiam thil hmuhnak, nunphung hmuhsaknak ti pawl an pholang. Kum tin hlunghlai zet ih Nagaland ih an rak hman ṭheumi hi Hornbill Festival hi cultural ecotourism picang zet pakhat a si ih, tuikum ih a onnak puai ni ra kai ngahtu Ireland ih India ram palai Kevin Kelly cun, nunphung le zohṭha a phunphun pawl hin ka mit le ka hna an ti tlai zet ih thazaang ka ngah nasa, tiah a rel. Chinmi pawl thawi kan suahkehnak naivai zetmi Nagaland hi India nisuah saklam ih state pakhat a si ih, nisuah lam kap ah Myanmar ram, saklam ah Arunachal Pradesh le Assam state, thlanglam ah Manipur state ti pawl ih an kulhmi state a si ih, Nagaland state ih an capital khuapi cu Kohima a si. Mizoram ah number 4 hawng 110 rori an kai lala. Mizoram State, Aizawl District, Darlawn Subdivision sungih New Vervek ah November ni 3 simlam nazi 6 hrawngah khan number 4 tamtham zet hawng 110 le a neitu ihsi puhmi mi pahnih an kai tiah thei a si. New Vervek YMA, VC le HMIP ṭangrual in Manipur State ihsi ra lutmi Maxicab motor pakhat cu an rak dap ih, number 4 hawng 110 le a neitu ih an puhmi Sawmching ih kum 46 mi le Lunzathang kum 42 mi cu an kai. An kut sungih rit theih si an kaihmi Sawmching le Lunzathang hi New Lamka mi an si ih, an kut sungih kut thin ih an kaihmi rit theih si pawl thawn Sakawrdai Police kut ah an hlan, tiah tualsung media pawl in an run ngan. Tuizan cu sum thleng ret le sui man kan run than duak ding. British Sterling Pound 5,275 le pia 59, 5,395 le pia 49, Euro 4,619 le pia 37, 4,724 le pia 36, US dollar 3,960, 4,050, China yuan 559 le pia 93, 572 le pia 66, Singapore dollar 3,059 le pia 53, 3,129 le .06, Thai baht 124 le pia 15, 126 le pia 97, South Korea won 2 le pia 70, 2 le pia 76, Japan yen 25 le pia 50, 26 le .08, Malaysia ringgit 960 le pia 14, 981 le pia 96. Zokhawthar le Ṭiau ih sum thleng ret, 42, 45 mu. Leitlun sui man, aungsa khat ah US dollar in 4,194, YGEA sui ting 59 le 90,000, Senga peyi ting 81 le 60,000, Sechau peyi ting 86 le 50,000, anmai leinak lam ve thung ahcun ting 85 le 50,000 lawngin an ngam. Yangon ih ti alh thei ret, 92 hi 2,990, 95 2,570, diesel menmen 2,515, premium diesel 3,030. Myanmar ram ih a khun deuh biknak Myitkyina ah 92 4,505, 95 4,560, premium diesel 4,830 a man a si. A netabik ah Chin Info theihkauhnak. Sui December ni ih Mongolia ih ni pathum suak vek kha anmai ram lala khalah ni pathum lawng si lo, ni paruk pasarih lai tla a rak suah caan a um. Hivek ih ni a phir si maw, tampi si maw ih a lang caan hi sun dog tiin an ko. Thlapi khat ih lang si le moon dog a si leh mai. Ni uico, thla uico ti cun rak let lo sehla a fuh sawn ding ka zum. Kan Lai ṭawng cun pacang ṭha an thih caan ti vek ih ni a sum, thla a sum kan ti vek deuh phun khat khi si ko e. Mithiam pawl cun optical illusion an ti. Kan mit hmuhnak in kan thinlung in bummi a si. In bum tiah mah lawng ih kan mit rau ih kan hmuh sual si loin kan veng, kan khua, kan hmunram ih midang khal in zoh sehla cutin an hmu ve thluh. Khite ka mit val maw ban hla rau ha ti vek ih rinhlel awk ding cu si lo. Kan hmuhnak ih in bumnak optical illusion a si kan ti zo ih, ziangti thudan in saw van ah ni tampi an lang thei si ke aw? A tawi famkim bik ih run rel ka tum ke a fiang thei pei maw cu? Ni ihsi tleu zung rami khan thlipar daidaw lak ih vurbol tete kha a run et ih, cuih vurbol tete in ni eng an rak ti theumi asilole an rak ti tleu sawngmi khan ni ih thlam asilole a zuk dang kha kan mit ah in run hmuhter. A oldan cun thli lakah khin thlalang va tung sehla, cumi ah ni an lang ve ke, cuvek si ko. Thli lakah vur cu an um thei ding maw si? Um thei e, vur tumpi a tlang in an ding liau liau tinak si loin, daidaw lak asilole thli lak ih vurbol tete rak ummi vur phut tete tinak kha a si. Kan taksa sung khalah hivek vurbol tete hi kan pai thluh, kan thaw sung khalah an tel, thli lak khalah an um. Microscope ih zoh ahcun ki vek zum tete paruk an nei, curuangah hexagon an ti ṭheu ih kil ruk nei tinak a si. Kawl ṭong khan tin cia saṭhagan kan ti tau maw si kha. Diamond dust an ti bangtukin diamond vekin kil an neih zerzi ruangah khan tleu zung pakhat in anmah a vun sawh cun diffraction in a prism an ti. Thlalang kil thum nei tleu zung in a sawh ih eng pawl an pial si lole an theu tikah rong pasarih an suak. Cucu vangrau rong tla kan ti ṭheu. ROYGBIV ti a si. Rong sen, serthlum rong, rong eng, a hring, a pawl, rapṭing rong le bawkbawn rong dup ti pawl an si. Thlapi par ti vek ah hin vangrau le tuih sun dog vek hi an um thei lo lawlaw, ziangahtile thli an nei ve lo. Kan leilungpi cu nungca pawl um theinak ding hrangah Pathian in thli thuah tampi a rak ret ih, cuih thli hlawm lak ih a tam zetmi cu tidai an si. A daih deuhnak hmun pawl ahcun cuih thli lak ih tidai pawl cu an rak khal thup. Africa ram lamah khin sun dog an hmuh dah ka zum lem lo. Mongolia hi cu ram dai zet a si cu. China tlun lam khi Russia thawi zawn aw hrawng an si. Prism vek asilole diamond vek vurbol tete pawl ni tleu zung ih a vun sun tikah degree 22 hrawng in an darh dai a si. Curuangah a si, sun dog a um tikah ni ih keh le vorh degree 22 hrawngah khin ni dang an lang ṭheu. Vurtlang kil hriam ni tleu zung ih a vun sun tikih tleu pawl an rak kawi asilole an theu tikah vangrau rong pasarih a suak kan ti zo ih ROYGBIV. Cumi lak ih rong sen R kha wavelength a sau bik an ti ṭheu. A leng ṭong ih kan rel cun tleu hi tisuar vekin an ra feh ih cuih a suar kha a feh dor bik a si. Naih cengci loin a suar dan kha dor puar po in a feh tinak si. Cun a suar cip bik asilole wavelength tawi bik cu rong pawl sungkua pawl an si, BIV, rong pawl, rapṭing rong le bawkbawn rong dup an si. Kha khan sir an kil ṭheu. Vangrau vek khi si ko, a sen in a lai an hlum ding ih a pawl lam deuh pawl in sir an kil ding. Nikhua umtu dan ih zir le van boruak ih khuadur le daidaw an umtu dan ih zir in sun pacang khalah sun dog timi ni sum tivek hi a um ṭheu nain a tlangpi thu cun zing ni suak pek lo le ṭau sang, simlam ni tla sur lo le ni tla nai tivek ah an thleng ṭheu tlangpi a si. Ṭih ding le rap um thil tivek si maw? E, kan san a sia tuk e tivek zawng ih ruah ding a si lo. Pathian kutsuak a themthiamnak ih mawi zet ih khuarel mawinak in hlawmmi a si. A mawinak rak thlir ih a siamtu Pathian thangṭhat ding kan si sawn. Thawkhat lai cu Yangon ih Shwedagon purang khi a linglet zawng in a thlam a lang caan a um an ti. E, Buddhist Pathian ih thil ti theinak si ding ti ih sakhuanak lam ih puithunak si maw, thlarau lam khuavang thil ti theinak si maw ih ruat ih vung be cece le thilpek hlan thawi dilnak vung nei tivek khal tampi an um si hmang. Cucu Yangon ih physics professor Dr. Sein Htun le a ho pawl in pinhole effect a si ti thei in an va hliakhlai. A kiangkap inn pawl ih an khurkhua hun awk dan, an thlalang ihsi tleu rung feh kual dan le khuimaw kerkawm ongbi te ihsi tleu zung an ra feh si sual dan ruang ih tuvek ih a thlam lang men a si ti kha an thei fiang tuk. Pinhole effect timi cu ṭhim hnatia te ong ah khin tleu zung in an feh tlang a si le a khatlam ih zuk va langmi cu a linglet zawng in an lang ṭheu hrimhrim. Cucu physics ah a lar zet ih zopo ih theih a si. An rak duhdawt ih ngaisan zetmi Doctor Sein Htun ih ho ih cuti an puithunak an va ti holam thluh kha hrekkhat sakhuanak lam la urhsun deuh tla cun thinheng zet an ti. Doctor Sein Htun hi 1994 ihsin 2006 tiang Yangon University Physics Department ih professor rak ṭuan ringring a si. Tui Pu Rang le pinhole effect thu ka relmi kha thuṭhen zung vek ih in to ih in suahsalhtu um ngaingai sehla vun ṭansan ding cahram si maw, cabu si maw ka theih cia lo ruangah mi lak ih kan va rel sawng pang asile thih thasuah ih huai tak ih ṭangkui ko ding cun ka lo duhsak lem lo. Aw, tuizan kan thuthang cu hi zat in kan duhtawk hrih ding. A cem tiang in ngaisak ruangah ka lungawi ngaingai. Chin Info duhdawt ih in ngaisak ringringtu nu le pa, u le nau pawl nan zaten ihmuh thaw mangṭha cio uh law.